Hello, hello, tangmang dam maw Zomi? Zovun tawite nuntak a nuam zel hiam ci-in Tedim Times pan khatvei hong muak kik ung. Awle, tuni i gen ding thute ahih leh, a nihna in Chin National Council a pian theih nading, Chinland Council le ICNCC thukimna nei, naupang numeino thumte kimanin a sisan kimu, Russia le SAC te nasep khop ding geelna nei uh, Ukraine le Russia vai US in a thusun uh UN Security in kipsakna nei, mopawi bawl laitak bompi khat kikhiatsuk, Zomi gambelte tenna Delhi, New Delhi ah a om biakinn nihte ah palikte lutna vai gencianna, leitung bup a Kawlgam nambat khat a om, Malaysia operasi khauh pai Kawlgam mi 500 val kiman, Elon Musk in vik ziahziah lel, Kayah State People's Party kikipsak, Pope Francis a cidam lo ahih manin ama muna panmun la ding Cardinal 12 lakah Kawlgam mi khat kihel, Manipur pan mi thum bankham tawh kiman, Hakha a kibawl Zomi Nam Ni ah Kawlgam bup SAC makai a kitel Doctor Mu Thang kihel, Zomi Nam Ni Delhi ah zong nasiatak kibawl, Zomi Nam Ni Pu Vum Nang a thugenna a tomin, Zomi Nam Ni Sia Hau Khai thugen a tomin, tua khit ciangin ah maisik kha in si le India le Kawlgam kizopna a hoih nading kikupna kinei cih teng a tomin ah hi ding hi. A masa pen in ah Chin National Council a pian theih nading Chinland Council le ICNCC thukimna nei. February 26, 2025, Chinland Council le ICNCC pen Chin State sungah a om tuak uh ahih manin Council khat in a kigawm theih nadingin thukimna nei uh in statement khat bawl uh hi. A manlang thei pen in Chin National Council a piankhiat theih nadingin hanciam in thu kikum uh hi. Chinland Council ah CNF, CNA, CDF, Matupi nihna, Matupi 2, CDF, CDF, CDM, CN, PDF, Tedim, CDF, KKG, CDF, Mara, CDF, Paletwa, CDF, Zanniat, Tram le Mindat Council cihte kihel hi. CBE makaihna nuai-ah ZFU, PDF, Zoland, CDF, Mindat, CDF, Kanpetlet, CDF, Matupi nambat 1 le MTC, MDF cihte kihel ci hi. Nambat thumna, naupang numeino thumte kimanin a sisan kimu. Kachin gam, Kachin State, Laiza myone a om Zion galtaite omna munah naupang numeino khat kum 10 a pha nih le kum 11 a pha khatte mangin a nute a pate un leitungah hong kanpih un, mimang tangkona ah tangko ci-in a tangko uh hi. Tua panin a tangkona uh panin minam, mimante in naupangno thumte a kam uh puan tawh tunsa in mankhak uh a, sensum won teng 3 tawh hong tan un ci hi tuak hi. Tu kha 22 ni-in a kiman hi-in a ki-ummawh pasal khat kimanin tuapa tungtawnin a zon vua le naupangno teng thum tuni a date 26 ni-in a sisa a om kimu ci hi. Tua a mi a ummawh a matpa uh pen tulaitakin ah KIA in kem cih thu zong kiza hi. Russia le SAC te nasep khop ding geelna nei uh. February kha 22 ni-in Russia panin business lam makaipi khat ahi Maxim Reshetnikov le SAC lam panin U Kan Zaw te in ah nasep khop ding letmat thuhna nei uh ci hi. Russia te in Kawlgamah investment a neih ding uh a geelna sung vuah tembaw khawlna suang meihol tawh mei ngah theih nading, namgim tui huanna set zong lam ding cihte kihel ci hi. 2021 SAC in mipi ukna a buluh khit ciangin a vui a tang vai-in Russia tawh ki-uitui mahmah uh in, 2023 a kipan a vui a tang bek tham loin vai tuamtuam ah ki-uitui semsem uh ci hi. Ukraine le Russia vai USA in a thusun uh UN Security in ah kipsakna nei. American in US Security ah a thusun uh ahi suahtakna ding lampi cih thulu tawh Ukraine le Russia galvai vengsak ding, khawlsak ding cih amau thusun ahi hi. Hih thusun pen Sen Russia le US in zong vote pia uh in UK le a dang gam li in vote khia lo, bangmah khia lo limlim in, ahi zongin a nial gam khat zong om lo ahih manin ah UN Security in a kipsak hong suak hi. Mopawi bawl laitak bompi kikhiat. Maguitai Miai Myone Songkong khuano ah mipi galkap PDF te khat mopawi a bawl laitakin SAC in vanlam panin ah pong 500 gik bompi te khat, bompi te khiatin a liam a bai zong om ci hi. Mopawi bawlna an nekna hall tungah tu-in zingsang nai 10 pawlin tusukin sun 12 dong bang vanlam pan kapna om ci hi. Zomi gambelte tenna New Delhi ah a om biakinn nihte ah palikte lutna vai gencianna. February kha 23 ni Nipi ni kikhop laitakin India New Delhi Budela veng sungah a om biakinn nihte ahi BCA le GPCF te ah a lut mi thumte pen CID, Criminal Investigation Department te ci-in kithei hi. Hih bangin a lutna uh a hang pen kumpi thuneihna panmun thak lente in gam sungah a om te khat kat tawi kician nei maw nei lo cih a sitna uh hi-in Kawlgam mite bek a sit cih zong hi lo ci hi. UN card le ID khat peuhpeuh a tawite a dingin lung patauh huai lo ci hi. Tua banah hih dan mi a sit zeuhzeuh na uh pen kha thum sung bang kizom suak lai ding ci hi. Hih bang kat sit a om ciang nang koi pan bang department pan cih zong a sit thuakte lam pan dot kik theih ding ahi hi. India New Delhi ah Kawlgam mi 10,000 val ki-omin tuate lak panin mi 3,000 kim bek in UNHCR min pia uh in, min pia tamzaw in ah asylum seeker kat tawi uh ci hi. Leitung bup ah Kawlgam nambat khat ah om. 2024 kum sung bup a ki-et ciangin leitung bup internet kikhak mun penpen gamte lakah Kawlgam in a khatna hong ngah thei bilbel ci hi. Hih thu pen USA New York ah a om Access Now te i ciaptehna ahi hi. Hih Access Now i cihte pen human right tawh kisai in ah nasemte hi. Kawlgam ah nungkum sungin internet 85 vei kikhakin 31 vei a kikhakna ah mipite suahtakna le hamphatna khaktansakna human right palsatna hi-in a dang 17 veite pen vanlam pan kivikna hang hi ci hi. Malaysia operasi khauh pai, Kawlgam mi 500 val kiman. Tu kha 22 ni zingsang lamin Malaysia gam Selangor ah a om Klang Maju Bazar zi ah operasi lutin mi 630 a kisinna lakah Kawlgam mi 530 te kiman ci hi. Hih munah operasi a lut uh a hang pen hih zi ah gamdang mi a sem tam lua in Malaysia gam mi nasem tawm mahmah banah a mun uh nin nia nua lua ahih man ci hi. Tua banah hong tung ding March kha ni 1 ni-in Malaysia te Ramadan an tan pawi mah, pawi zong nai ahih manin tua hang hi ding hi a ci zong pawlkhat om ci hi. Elon Musk in ah vik ziahziah. USA te i tax zumpi IRS ah nasem mi 6,000 valte Elon Musk in khawlsak dingin February kha 20 ni-in gen ci hi. IRS zumpi a nasem buppi lak pan 6% bang ci-in tuate bel a lut hak, a lut nunung nasepte maw, nasep siamna lote suak vem, nasep a kisin pan a thakte ci sam hi. Hih bangin Trump in kumpi a kah ciangin tulaitak leitung bup mihau pen Elon Musk te ten tax tawh kisai a za lian dingin a koih hi in, kumpi nasem khiam le kumpi sum zatna tawh, zatna tawmtuam dingin kumpi in sum tam nei ding cih a ngimna uh ahi hi. Hih a lim sungah singat set veva pen Argentina te Javier Milei in Elon Musk a piak hi in, a deihna in a beisa hunin Argentina te in zong tua bangmah in kumpi nasem khiam suk gawp in tua a etsakna, tua a cingna uh khat zong ci hi. Kayah State People's Party kikipsak. The Union Election Commissions in Kayah State People Party, KYSPP pen a 77 veina Zomi Nam Ni in kipsakna nei uh hi. Kayah State People Party pen a kikipsak nading thukhun kua na tawh kizui in kikipsak hi. Tulaitakin party 69 om in party thak zong a kisiau in a ki-en cian laitak ci-in thuneite in ah pulak hi. Pope Francis a cidam lo ahih manin ama mun a panmun la ding Cardinal 12 lakah Kawlgam mi khat kihel. Kawlgam a gamsung buaina tam mahmah kawmkalah Pope Francis in ama zalaih zo ding a mimuan 12 lakah hong kihel ci hi. Pope Francis ahih leh Pi Aung San Suu Kyi zong hong khah unla ko Vatican ah na kem nung zong a ci khat ahi hi. Hih Pope suak theih ding Cardinal Charles Maung Bo pen mi nunnem khat ahihna zong Catholic thu kizaksakna ahi The Remnant in zong gen hi. Pope Francis pen a pian kum 88 hita in a natna panin zong nuamtuam ta ci-in Vatican News in a 77 vei Zomi Nam Ni in pulak hi. Manipur panin mi thum vankham tawh kiman. India le Kawlgam gamgi ah vankham bengkang a semte Delhi palikte in man ci-in The Indian Express in a tuni February kha 21 ni-in gen uh hi. Delhi khua le state dang tuamtuam ah bengkang a puak kawikawi kipawlna panin Manipur mi thumte January kha 23 ni-in kimankhia in beng kilo 10 tawh kiman khawm ci hi. Hakha kipawl Zomi Nam Ni ah Kawlgam bup SAC makai a kihel Dr. Mu Thang kihel. Hakha kibawl a 77 vei Zomi Nam Ni pen galkap len ah kibawl in Dr. Mu Thang le galkap mangpi nih kihel thei ci hi. Hakha khuapi sung pen Chin State sungah kidona le galtaina a tawm pen khua khat zong ahi hi. Zomi Nam Ni Delhi ah zong nasiatak kibawl. A 77 veina Zomi Nam Ni pen India Delhi Hasdal veng Zomite kamhau tualpi ah zong nasiatak lungkituak takin kibawl ziahziah ci hi. Zinmangpi in Pu B. Thawng Sian Dong, India Ministry of Defence Director kisamin thugenna zong nei hi. Tua banah Zomi Nam Ni thugenna zingsolpu Thang Boih le Sia Do, ZCD Pastor in zong nei ci hi. Tua banah Zola, Zolam, Zogam itna late zong kisa ziahziah nasia mahmah ci hi. Zomi Nam Ni Pu Vum Nang a thugenna a tom in Malaysia. Malaysia a kibawl a 77 veina Zomi Nam Ni ah zinmangpi a kisam Pu Vum Nang thugenna a tom in Zomite a tom in Zomite i hihna peuh ah Zomite hi cih hong kitheih nading gina citak ngiat ni. Zomi Nam Ni hong piankhiat dan cihte, Zomite ID vai, Chin ci nawn loin Zomi cih i ID ah i laih nading vai cihte gen hi. A thukhupna in thugentehna dynamo le dynamite thu tawh thukhupna in Na hihna peuh ah nang dynamo thu hoih a piangsak, thu hoih deih nam na hiam? Dynamite, na lai post nate na lengah siatna, kitelkhialhna, kitot kisel nading lam a hat na hiam cih tawh thukupna nei hi. Zomi Nam Ni Sia Hau Khai thugenna a tomin Malaysia KL ah ZAM te panlakna in Zomi Nam Ni nasiatakin kibawlin Sia Hau Khai in zong USA pan pai-in thugenna nei hi. A thugenna Zomite nampi hihna lungsim nei tek ni. Namdangte pi muh lua in ei le ei kineu sek kei ni. Mizote in Mizo ka ni, ka mel a tha a cih bang un, nampi lungsim a kiguat bang un Zomite zong i hihna kineu sek lo ding hi hang. Midangte neu muhna ding hi kei, ahi zongin ei le ei nampi hihna thupi kisakna nei-in sal lungsim pai lo ding hi hang, ci-in thugenna nei-in mi tawh kipawl theih nading Zomite kipumkhat ding hi hang cihte zong kihel hi. Maisik kha in si, February kha 19, 2010 kha, Chantaji ah a teng Pa Do Kim Lian zan ni 18 ni, February kha 18 ni-in a lo tui en a pai Maisik kha in a nuntakna mual liam lawh cih thu za ahih manin ah i dahpih mahmah hi. India le Kawlgam kizopna a hoih nading kikupna kinei. Tu kha 14 ni, February kha 14 ni-in India gam New Delhi khuapi ah Kawlgam panin U Maung Maung le India panin Shri Jitin Prasada te kimuhkhopna nei uh in India le Kawlgam zatui zaha be namgim tui van tuamtuamte kipuak dan ding vai kikupna nei uh ci hi. Mi pawlkhatte genna ah galkap kumpite tawh India a kikup hang a bang phattuamna om mah ding hiam? Gamgi tengah revolution galkap teng in mun la khinta ahih manin ci uh hi. India pen Kawlgam a dingin van lut, van pusuak sum a tam penpen gamte lakah a ngana ci hi. A video tawp dong nong etsak manin lungdam hi. Subscribe na mek nai kei leh subscribe hehpih takin na meksak inla, like, shares, comment cihte tawh zong thang pia lai un cih hong thum nuam lai ung. Lungdam.